Bisa ditarik-tarik. Si Bagus. Siap sob yang menerima di sana. Bantu Pak. Aduh, sering saya orang dari sini. Satu dua. Kita dulu siap. Ya. Ini Pan. Nomor urut. Nomor urut 1 pan. Oke. Ini dua, ini dua. PKS. PKS. Nomor urut 1. Partai Nasdem. Nasdem. Nomor 8. Nomor 8. Simon. Partai Persatuan Pembangunan. Nomor urut 6. Ketiga. Nomor urut 6. Persatuan Pembangunan. Ketiga, Partai Persatuan Pembangunan. Nomor urut 6. Nomor urut 6. Ini. Pan. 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 Nomor urut 4. Nomor urut 4. Pan. Ahmad. Tunggu ini namanya. Partai Golkar. Nomor urut berapa? Tidak ada partainya saja. Partai Golkar saja. Partai Golkar saja. Partainya saja. Partai saja. Partai saja di Golkar. Ya. Ini. Partai Nasdem. Partai Nasdem. Nomor urut 6. Nomor urut 6. Mana mau Bang? Gerindra. Nomor urut 4. Nomor urut 4 Gerindra. Nomor urut 4. Pan. Pan. Nomor urut 1. Nomor urut 1 Pan. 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 Nomor urut 1. Nomor urut 1 lagi. Ini lagi. Sebelah kiri tak salah. Sebelah kiri tak ini. Lebih kemarin. Ya. Nasdem. Nasdem. Nomor urut 5. Nomor urut 5. PDI. PDI Nomor urut Perjuangan. 3. Nomor urut 3. Nasdem. Nomor urut 1. Nasdem nomor urut 1. Nasdem nomor urut 6. Nasdem nomor urut 6. PKS. PKS. Partai. Partai PKS. Partai saja. Partai Pulang Bintang. PJB. Bintang. Nomor urut 5.
PAN nomor urut 1. PAN nomor urut 1. Partai Nasdem nomor urut 5. Partai Nasdem nomor urut 5. Partai Hanura. Partai saja. Partai Hanura. PKS partai saja. PKS partai. PAN nomor urut 1. PAN nomor urut 1. PKS nomor urut 1. PKS nomor urut 1. Partai Golkar nomor urut 5. Partai Golkar nomor urut 5. Partai Hanura nomor urut 1. Partai Hanura nomor urut 1. PAN nomor urut 1. PAN nomor urut 1. PAN. Partai Demokrat nomor urut 1. Partai Demokrat nomor urut 1. 1. Partai Keadilan Sejahtera PKS nomor urut 3. PKS nomor urut 3. Iya. Apa ini lo bantu? Partai Perindo Perindo nomor urut 4. nomor urut 4. Perindo. PKS nomor urut 1. PKS nomor urut 1. Anu aja partai. Partai saja. Partai saja. PAN PAN nomor urut 1. nomor urut 1. PAN. Nasdem nomor urut 5. Nasdem nomor urut 5. PAN nomor urut 1. PAN nomor urut 1. Coba diam. PAN nomor urut 1. Nasdem nomor urut 1. Nasdem nomor urut 1. Partai Demokrat nomor urut 1. Partai Demokrat nomor urut 1. Nasdem nomor urut 6. Nasdem nomor urut 6. PKS nomor urut 1. PKS nomor urut 1. Nomor urut 1. Partai Demokrat nomor urut 1. Partai Demokrat nomor urut 1. Partai Berkarya nomor urut 2. Partai Berkarya nomor urut 2. Iya, nomor urut 2. Partai Demokrat nomor urut 1. Partai Demokrat nomor urut 1. PDI Perjuangan partai saja. Partai saja PDI Perjuangan. Partai Bulan Bintang Partai Bulan Bintang nomor urut 1. nomor urut 1. PDI PDI nomor urut 1. Haji Purnama. PDI nomor urut 1. PDIP nomor urut 1. Pulang mungkin di Raden sendiri di rumah. PKS nomor urut 1. PKS nomor urut 1. Gerindra nomor urut 3. Gerindra nomor urut 3. Golkar nomor urut 5. Golkar nomor urut 5. Gerindra nomor urut 3. Gerindra nomor urut 3. PDI Perjuangan nomor urut 4. PDI Perjuangan nomor urut 4. Golkar nomor urut 2. Golkar nomor urut 2. PDI Perjuangan nomor urut 4. PDI Perjuangan nomor urut 4. PAN nomor 1. PAN nomor 1.
Satu. Gerindra Gerindra nomor 2. nomor 2. Nomor 2. Partai Hanura nomor urut 4. Partai Hanura nomor urut 4. Nasdem nomor urut 1. Nasdem nomor urut 1. Perindo nomor urut 1. Gerindra nomor urut 1. Gerindra partai saja. Gerindra partai saja. Gerindra. Partai Berkarya nomor urut 4. Partai Berkarya nomor urut 4. Ini. Nasdem nomor urut 5. Nasdem nomor urut 5. Nasdem nomor urut 5. Nasdem nomor urut 5. PKS nomor urut 1. PKS nomor urut 1. Nasdem nomor urut 5. Nasdem nomor urut 5. Perjuangan PDI Perjuangan. partai saja. Berkarya nomor urut 4. Berkarya nomor urut 4. PKS nomor urut 1. PKS nomor 1. Gerindra nomor 1. Gerindra nomor 1. Nomor urut 1. Gerindra nomor 2. Gerindra nomor 2. Gerindra nomor 3. Gerindra nomor 3. Nasdem nomor 2. Nasdem nomor urut 2. 2. Demokrat 1. Ya, Demokrat 1. Nomor Pak. Demokrat nomor urut 1. Partai Solidaritas Indonesia nomor 5. Partai Solidaritas nomor 5. Golkar nomor Partai Solidaritas nomor 5. Nomor 5. nomor 5. Golkar 6. Golkar nomor urut 6. Golkar partai saja. Golkar partai saja. PKS 1. PKS nomor urut 1. Mana Perindo aku tahu. Di bawahnya itu Nasdem. Mana di bawah? Nasdem 5. Nasdem nomor urut 5. Nah, sini kita yang sini. Kalau sini tuh kotak saja kalau bawah. Ada pula Nasdem 5. Nasdem nomor urut 5. Awarin mau turun dulu. Partai Persatuan Pembangunan Partai Persatuan Pembangunan 6. nomor urut 6. Gerindra 3. Gerindra nomor 3. Nomor 3. Gerindra 3. Gerindra lagi nomor 3. Partai Solidaritas Indonesia 3. Partai Solidaritas nomor urut 3. Gerindra 1. Gerindra nomor urut 1. Nasdem 5. Nasdem nomor urut 5. PDI Partai PDI Perjuangan satu partai. Partai saja. Golkar Partai Golkar partai saja. PDI 5. PDI nomor 5. PDI Perjuangan nomor 5.